Ngkai ti na mwaare nanon reirei 12. Ao tera te tibwanga are ti na reireiakinna iai, a na bon bane ni manena nakoira. Ao I aki ni mwaninga taekami ni butimwaeingkami, ao ni butimwaea naba kaain rarikeu aikai n Iramita, kukurei ni butimwaeko inanon ara tai n reirei n Tabati n tai aio. Ao Nei Linia, kukurei naba ni butimwaeko inanon ara tai aio. Ao I a manga bon butimwaea riki Nei Baurine. Karabwa inanon am tai ngkai ko katiku ma tabem aike a tau bwa a nang kakawaki ma a aki kakawaki riki, aika a kakawaki riki aio. Ao ti na waaki nako inanon ara tai n aio. Ao ti na kaukira n tataro. I bubutingkami kam a bobaraaki naba ami tia tataro. Tamara te Atua, imwain ae ti na waakina ara reirei n Tabati n tai aio, I butiko te Atua ko bia raonira ao anganira te kantaninga raoi ae ti na kona ni kabwarai bwaai ni kabane ake koreaki n te reirei aio nakon am kantaninga te Uea. Kabwarai ara bure te Atua, ti ngaira aomata ae ti kororaoi, aomata ngaira ae ti bon teimatoa ni kakaraoa kairua. Ma kabwarai ara bure, ti kangai ngkai n aran Iesu ara Uea tia Kamaiu. Amen. Amen. Ngkai ara reirei n tai aio e kaongora taekana bwa man te meang nako maiaki, nako ni karokoa, e a kangai taekana ni matang, from north and south to the beautiful land. Ao n ara taeka e kangai, mai meang ao maiaki nakon te aba ae tamaroa ke tao te aba ae nang tikiraoi ae akea ana arona ke. Amen. Aia ngkai ti na kanga n rarei, ti na kanga n noria bwa ti na kanga n roko n te tabo are e tamaroa arei. Ao ti na noria moa mai nako iang nako maiaki. Ae ti na rinanona inanon ara reirei n tai aio n te reirei 12 ke. Ao N na butiia Nei Linia bwa e ti warekana te boki anne Taniera 11, 35. E rabwa, e kangai. A na mate tabeman mai buakoia taani kairiri ake a wanawana man tokina, ao a na boni itiaki aomata. E na waaki nako te aro anne ni karokoa rokon te toki, are te tai are e a tia ni baireia te Atua. Ao ara ngkanne. Ti tama te bwai ae a kaman kaweneaki ke, te kainibaire ae a kaman kaweneaki. Iroun teuare i karawa ke. Ao mairoun ana tai antai, Taniera. Ao ara bwa Taniera, ai kaman kaain te tai imwain rokon Iesu bwa e na mate. Ao e a kaman kori bwa aikanne, bwa ti na riai n ataia ae iai imwin ara waaki ni kabane ke. Iai tokira, ao iai te toki raoi are e a kaman karari, kaman kateretereaki iroun Taniera ke. Nanona ngaira ti na waaki nako inanon ara, anne bon taekinaki n te boki anne ke. Iai aika a na bwaka, iai aika a na mate. Ma iai aika a mate inanon te raoiroi, iai aika a mate inanon ara bain Tatani ke. Are ngaira ti na kakaea nnera raoi bwa ti na mate ia ke, ao ti na tiku ia. Ti na mwaing nako nakon te bong ane imwina, te bong ane Sunday anne, ao I a butiia Nei Baurine. Ao ko a kabwara kanoan Sunday anne nakoira. Ko bati n rabwa te tia reirei. Ngaia, kanoan ngkanne te bong aei ke Sunday, atun te reirei e kangai, prophecies about Persia and Greece, e. Kanga te prophecy, kanga te prophecy ke. Ia, kaman te prophecy iaon Persia ao Greece ke. Ao I a butiia Linia ngkana ko kona n wareka Taniera 11, kibuna 1 nakon 4. E rabwa, e kangai taekana, boni ngaia are e tabeakinna buokau ma kawakinau. Ao e boni koaua te bwai ae nang tuangko. E taku te anera, teniman riki uea aika a na tautaekanna botia man taorimiaki iroun te kaman, are e na rangi ni kaubwai nakoia ake tabemwaang. E na kakaewenakoa te abanuea are Kuriti ngkana e korakora mwaakana ma kaubwaina. Te kibu 3, ao imwina e na kaoti te uea ae e korakora. E na taua taekan te abanuea ni kabane ma ni karaoa are bon tangiria. Te kibu 4, ma e na uruaki ana tautaeka ibukin korakoran mwaakana. Ao e na tibwaki nakon aua te mwakoro ana uea n onea mwina n tautaeka n te Bareti uea aika tiaki kanoana, ma a na bon aki rota aron korakorana. E rabwa Linia. Ngkanne e taekinaki n te kibu aei ke tao n te reirei aei ke, ae Sunday bwa e na ra? E na manga roko riki, a na roko tenua taan uea aikai ke, taan tautaeka aikai ke. Ao aio n tain tera, BC ke, before Christ, e. Ao aikai tenua tautaeka aikai ae campuses, ke? From, e na teirake, it start man 530 to 522. Anne ana tai ke, e a manga roko are temanna the false Semiramis, e? E bwaka naba iaon te before Christ are 522. Ao e a manga roko Darius, ke? 522 to 486 BC, e? Ao e taekinaki bwa e na manga roko riki, tera, te uea riki temanna ae mwaaka, ke? Ao e bon taekinaki naba n te wareware are te uea aio ngkana e roko, te tautaeka ae boou aio e na ra, e na korakora, ke? Korakora, e ra, kanga e na uruuru, ma e taekinaki naba n te tautaeka aio bwa e na manga ra, e na manga divide-naki te tautaeka aio nakon, e na tibwakaki nakon aua, ke? Ao e taekinaki bwa te tautaeka are e na tibwakaki e mena i aan antai? Greece, ke? Ao e na tibwakaki te tautaeka aio te moan tautaeka iroun antai? Ptolemy, ke? Ptolemy, ao are imwina, Ptolemy, Lysimachus, ke? Lysimachus, Cassander, ao te kabane Seleucus, Seleucus, ke? Ao aikai ngkanne taan tautaeka are e na ra, e na rarei, e na tibwakaki nako iai, ke? Ao e taekinaki n te reirei aio bwa aikai kanga tera, te prophecy, ke? Kanga e kaman prophesy, e kaman ra? Prophesy-naki, eng. Ao e tuai man roko n taina arei ma e a kaman ra? E a kaman taekinaki. Ma nanon ngkana ko bon wareka Taniera, ke? Te boki ae Taniera, e ra, e kabwarabwara bwa aikai a tia n riki bwaai aikai, ke? Ao ngaira ngkai, ti a roko ngkai ia, are n te statue arei ngaira ti a roko ia, te taboniwe, ke? Ngaira ngkai ti a mena n taboniwe, e a tia n nako te gold arei, ke? Are Babylon, ke? Are imwina Media ao Persia, ke? Are imwina Greece, ao Rome, ao ngkai ti a mena ia, are ti a mena n tera, te taboniwe, ke? Eng, ao ngkanne reireiara ngkanne man te reirei aei, ae te bong aei, e kangai, we first learn that the prophecy is fulfilled and predicted. Aio tera, te bwai ae burabeti-naki, ao a tia ni koro bukiia, ke? Te kauoua ngkanne n reirei bwa ti na era, ti na uringa bwa te Atua, ngaia e kaman nora bwaai aika a na riki imwaira, ke? E a kaman nori bwaai aika a na riki imwaira, e a kaman, e kaotioti n ra, n taanimi, ke? Ao n tataekinakina, ke? Ao bon te kabane ngkanne nakoira bwa ti na riai n ataia bwa te Atua e a kaman ata ara history, ke? E a kaman ata te history imwain ae ti na ataia, ke? Ao ngaia e a kaman kaotiotia, ke? Ao bon kababaneana raoiroi man te reirei aei, ke? Ngaira ngkai ti a taninga tera? The God's eternal kingdom, e? Ngkai ti a taninga ueana n rokona aio. Tao ti ngaia anne, ko bati n rabwa te tia. Bati n rabwa Nei Pauline. Ti na mwaing nako nakon te bong anne, te Moanibong I taku bwa e nang matata anne, ke? Ao N na butiia Nei Linia bwa e a ti kabwara kanoan te Moanibong anne nakoira. E rarabwa te tia reirei ao Pauline n am rongorongo are ko a tia n tibwaia ma ngaira ibukin Sunday, ao ngkanne ngkai ti a roko n te Moanibong ao ti kauringaki ngkanne ibukin manga te burabeti naba ibukiia kaain Tiria ao kaain Aikubita. Ao imwain are ti na nakon te rongorongo ibukin te bong aio, ti na wareka te kibu ane 5 nakon te 14, reitan ana wareware antai, Pauline. Ao e kangai, N na warekia mai ikai. E na manga korakora uean Aikubita. Ma e ngae n anne, ao e na rikirake mwaakan ana mataniwi ni buaka temanna. E korakora riki ana tautaeka. Ao e taua taekan te abaniuea are korakora arei. E na taua taekan te abaniuea ni kabuta. Ao imwin tabeua te ririki, ao e na manga reitaki uean Aikubita ma uean Turia. Ao e na angan uean Turia natina te ai ni bwabuna. N te tai ae e aki maan, ao e na manga uea temanna mai buakoia ana koraki. E na buakanna ana taanga ni buaka uean Turia, man iniia aia nono, ao ni kataenikaia. E na manga uotia rikaaki nako Aikubita bwanaana n tiia ao taian koora ma tirewa ake a katabuaki ibukin anti aikanne. Imwina tabeua te ririki aika a rau, e na manga eka nako Aikubita uean Turia, ma e na kerikaaki nako abana. A katauraoi nakon te buaka natiia uean Turia mwaane, ao a bota aia taanga ni buaka ae korakora. Teuana mai buakona e na oro ni kaitiaki n ai aron te ieka ma ni buakan aia nono. E na rangi n un uean Aikubita, ao e na nako ni buakana uean Turia, ma ni kataenikaia ana taanga ni buaka are korakora. E na rangi kamoamoa ibukin ana tokanikai, ao ibukiia tautia aika mwaiti ake e a tia naba n tiringaki irouna, ma e na bon aki teimatoa ana tokanikai. E na manga nako n oki uean Turia, ao e na botiia ana tautia aika mwaiti riki nakon are mai mwaina. Ao ngkana e roko raoi taina, ao e na oki ma ana taanga ni buaka, ao e korakora aika a toamau aia bwai ni buaka. Te kabanea ni kibu, ao ane ana mwaiti aomata aika a na rawa nakon Aikubita, ao tabeman aika a aki kona n taotaon nanoia mai buakoia aomatan am botannaomata Taniera, a na kamangao ibukin te kaotioti are e a tia n noria, ma a na bon taenikai. E rarabwa te wareware arei ao i nanon te wareware ao ti kona n nora aron raana arei, aron burabetian te rarei, Tiria, Turia ao ia arei, ao Aikubita ke. E taekinaki n te lesson aio bwa n ana tai Greece ke, Greece ke, ao e a tia n taekina bwa urin are a na roko aman tanangan general ke, ana tia buaka n te aio, Alexander. Alexander ti ataia bwa te aomata aio e taua, e aera arei ngaia are e aera, e rule ke ngaia uean Greece n te tai arei. Ao ngke e rule te aomata aio akea kanoana ke. Akea kanoana ngaia are e a tibwauaki n ana tautaeka nakon aman ana generals akekei ke. Ao i nanon te reirei aio ti na ti noria iaon uoman ana generals ke ana tautia ke. E mena ngkanne ibukiia kaain Aikubita ao Tiria. Ao uoman aikai, ngaia are e taekinaki Ptolemy ao Seleucus. Seleucus ngkanne ngaia e taua te king of the north ke, te northern ngkanne ngaia anne Turia. Ao Seleucus ngaia are e taua te king ke. Ti a manga nakon Ptolemy ngaia e taua ia arei Aikubita, te south. So i nanon ngkanne te rarei, i nanon aia tai n mai nako te, ke divide-naki ke tibwauaki te kingdom aio, ti noria bwa bon te aomata te rarei, te kataia n rule ao e maintain te peace ke te raoi i nanon aia tabo. Ma te bwai ae riki bukina are a mai nako arei, a tangiria naba bwa a na rule ni kabane ke. Ao ti kona n noria bwa i nanon aio e na mwaiti tanangan rarei, taani kaitara ke. Ao e taekinaki iroun Taniera bwa e aera arei, e na bo te rarei, te buaka nakin te war. Ao aomata aikai a na aera, a na uneakinna te rarei, te aba ma te ra ke. Ao i nanon tanangan tautaeka aika uoua aikai, kaain te northern ke kaain meang ao kaain maiaki, ke i nanon aia tai ni buaka arei ao ti kona n noria bwa e aera ngkai te Atua e aera arei, e karika aio ke, e karika aron te mai nako aio, e ataia bwa e na riki te unra ke. Ngkai e a tia n riki bwa Greece ni kabane a manga bane n divide-naki, ke a divide-naki arei ao a kataia e a riki te mangao bwa a bon still ni kan taua ni kabane ke. Ma te lesson ae ti na anaia mai ikai bwa te Atua e a tia n wene ana kainibaire. E a tia n wene ana kainibaire ibukin te rarei, ibukin aron barongakin tanangan kingdoms ke. Ngaia are e a tia n kaotaki raoi n te statue are e bon teretere raoi, e a tia n nako Baburon te gold ke. Ao e manga nako antai aio, Medo-Persia. Ngaia Persia, ngaia are ti discuss-na n ae nako ke, te lesson ae te wiki ae nako. Ao ngkanne aio, ngkanne ti a manga roko iaoia kaain Greece. Ao Greece ngkanne aio ti a nora bwa e nang manga moanna n ra, n mai nako te kingdom aio, kaotana e nang nako te rarei, te bronze arei ke, te bronze coin. Nanona ti noria bwa te Atua, tera bukin bwaai aikai ngkai a riki, te Atua e a tia n rarei, kawenea ibukira. E ata ara rarei, ara ara past, ao e ata, e a kaman ataira imwain rikirakeia. Inanon te lesson aio ti na ti anaa te reirei mai iai man taan buaka aikai. Ti na riai n uringa bwa e ngae ngke e riki te buaka inanoni maium ke inanoni maiu, ti na riai ni kaungaaki bwa antai te Atua ngaia ae taui mwin maiura n te aonnaba aei. Kanga ti anne te reirei ae ti a rang, e reke mai ikai. I kanga kan buokana iroum Ramita. Ke Kanga buokana mairoura ti noria bwa e aera, e aki kona ni bwaka ana taeka te Atua ke, tera are e a tia ni plan-ia ibukin taian tautaeka a bane ni koro bukina ke. Ngaia are ti kona naba n anga maiura bwa ngaia ae na kaira naba maiura ke. Kanga anne mairou. Ao I taku bwa e bon rangi ni matata ao e teretere raoi ke. Ma ti na nora n te bong anne te Kauabong, ao I a butiko Ramita bwa ko a kabwara kanoan te moan bong, te Kauabong anne nakoira. Aia, ara kibu ngkanne ae kam na warekia Taniera 11, kibuna 16. Aia. E na kangai. Ao tautan Turia ana karaoa are a bon taku nakoia, ao akea totokoaia. E na tei i aon te aba ni berita man taua ni kabane i aan mwaakana. Ngaia e rabwa. Ngkanne atun ara reirei n te Kauabong e kangai, te tautaeka ae Rom ao natin Uean te Tua ke. Ti kakoaua bwa natin Uean te Tua bon Iesu ke. Ngaia are ngkanne te tautaeka are Rom, tautaeka ngkanne are Rom e a tia n ra, n buakana Erena ao e tokanikai ke, e a manga riki bwa ngaia te kaaua n ra, tautaeka ke. Ao te tautaeka ae Rom e kamenaki bwa rangan tera, te bouan te statue arei ke. Ao rangana aio e kamenaki bwa e kateaki bwa te biti ke. Ao ngkana ti nora te biti, te bwai ae rangi ni korakora ke, e kanganga oreakin te biti ao e rangi ni matoatoa ke. Ao anne ngkanne kanga e bon describe-naki raoi te tautaeka ae Rom, te tautaeka ae rangi ni korakora, tautaeka ae rangi ni matoatoa ke, te tautaeka ae kanga e kakamaaku ke. Ao ti noria ikai ngkanne bwa ngke e a riki bwa manga te tautaeka ae i aon te aonnaba aei, nanona ngkanne e mena naba Ierutarem i aan ana ra, ana tararua ke. Ao ti a noria bwa inanon ana tai n tautaeka Rom ao tera ae a karaoia, ngaia are a tiringa ngkanne Uean te Tua, e a tiringaki ngkanne iai Iesu Kristo ke, bwa inanon ana tai n tautaeka Rom, ao e roko ngkanne e bungiaki Iesu, ao e tiringaki naba ikanne Iesu ke. Ao ti noria bwa e a manga koro naba bukin ana te mii are mwin Taniera ke. Ao e a manga koro naba bukin taian taetae ni burabeti. Ao ti noria ikai bwa ngke e mii Taniera a tuai n titebo ma e miia bwaai aika a na riki nakon taai aika a na roko ke. Ngaira ngkai ti a tara te mii arei ma ti a tara buki ke, ti a tara Taniera ma ngkoa ke. Ao ti a nori bwa bwaai ake e nori in the future a tia ni koro bukin ke. Ai ti teuana ngkai te kingdom ae ngaia ti bane n taningaia ke. Ngaia are ti a kona naba ni kangai are ti boni kona n onimakina te Atua bwa tera are e manga kanoan te mii are ibukin te kabanea ni bong, a na manga boni bane naba ni koro bukina ke. Bukina a tia ni bane ni koro bukin ikekei ke. E a tia n taekinaki are e na tiringa Iesu Kristo, ti a tia ni kakoaua e a tia ni koro bukin arei ke. Ngaia are te reirei arei ke, ti kona ni kakoaua bwa bwaai ni kabane aika taekinaki aika a na riki nakon taai aika a na roko a na boni bane ni koro bukina ke. Bwa are ti kona n onimakina te Atua ke, n ana taeka ae a na boni bane ni koro bukin ana taeka. Kanga ti ngaia anne aikai. Tao bwa e nang matata raoi kanoan te bong anne te Kauabong anne. Ao ti na mwaninga nako nakon te Katenibong, I a butiia Pauline bwa e a kabwara kanoan te Katenibong anne nakoira. Ko rabwa te tia reirei, ngaia atun ngkanne ara reirei ibukin te Katenibong, the next power ke, taekinaki the next power. Aio ngkanne are imwin are te Kauabong are the Rome and the Prince of the Covenant, e. Ngkanne aio ke e a roko ngkanne are n te tai are irouia kaain te pagan Rome ke, Rome. Ao e a riki ngkanne A anganaki tera? Kanga iai te mwaaka are ara, are riki irouia ke. Ngkanne te moanibwai tera ae riki irouia ake a reke te mwaaka aio. E taekinaki n Taniera 11:30 ke, taekinaki bwa a na roko kaain Rom ke, ma aia kaibuke n buaka ke, ao a na eka nako tera, a na eka nako antai, ana tautaeka te Atua ke, a tangiria ane a na go against God ke. Ao aio e taekinaki bwa in rage against the holy covenant ke. Ao the holy covenant anne ana ra, ana tabo te Atua ke. Te kauoua, ana ra, a na kataia n tokanikai inanon tera, inanon te tai ni buaka arei ke, a na kataia bwa a na tokanikai. Ao e aki ra, e aki reke irouia tera, te tokanikai arei ke. Ao ngkana ko noria n Taniera 8, e taekinaki bwa aio ngkanne are e a roko are te little horn ke, te little horn, te koro are uarereke. Ngaia aio are e nang roko bwa e nang ra, e nang ra, e nang eka nako ana ra, ana tautaeka te Atua ke, ke e nang eka nako ana botannaomata antai, te Atua ke. Te katenua bwa e attack-ina tera, the sanctuary, e attack-ina ane ana ra, ana aomata te Atua aikekei ke. Ao e ra, e taekinaki bwa e aki nang korakora aekakin mai mwaina ke. Ao e urua ana ra, ana tembora ane te Atua ke a roko naakai kaain Rom ke, a roko ao a ra, a uruuru ke. Te kaaua ngkanne a ra, they try to, a kataia n persuade the God's people ke, a kataia n ra, tautoroniia ana aomata te Atua ke. Ao aio ane e taekinaki n Taniera 11 kibuna 15 ke. Tao aio ana ra, aio are e a roko iai tera, te koro are uarereke are kaboraki. Ngaia are e na kataia n ra, n against ke, e na kataia n against ana ra, ana taeka te Atua. Ao ngkana, ngkanne te reirei mai ikai, a aki bwarannano naakai inanon aia tai, inanon aia tai n attack-inaki ke, ao a bon still naba onimakina te Atua. Tao ti ngaia anne te tia reirei, bwa ti rabwa. E rabwa. Tao bwa e na matata anne kanoan te bong anne, te katenibong anne. Ao ti na mwaing nako riki nakon te Kaabong. Ti a rinea bwa e kabwara nakoira. E rarabwa te tia reirei ao I taku bwa inanon boong aika a tia n nako ke, aike ti a tia n rinanona ke, ti a tia n noria bwa aikai a bane ni cover ni kabane taan burabeti. Ao a tia ni bane koro bukin tangani burabeti ni kabane ke. Ngaia are ti moan noria kaain Botia, kaain Greece ke, kaain Greece. Ti a manga roko irouia kaain Tiria, kaain Aikubita ke. Ao ti a manga roko irouia kaain Rom, ao maten Iesu ke. Ao imwina anne e a manga roko te next power are tera, te koro are uarereke ke iroun Baurine. Ao ti ataia bwa inanon tera are, te tai are a riki bwaai aikai ao e a kaman, ngaia are e a kaman ra are, Taniera are bon kamiaki iai bwa e na ra, ana koro bukin bwaai aikai ke. Ao inanon te bong aio ti na noria, ti a roko n te final events. Final events te bong aika, te kabane ni bong ke. Ti kona n ai bong aika kaitira ke. Ao inanon ngkanne te final events ao ti kona n noria bwa tera ae riki inanon tera are, te bong aio. Inanon te bong aio ti noria bwa kaain Rom ao kaain Egypt ke, kaain Aikubita, e a bo tera are, te buaka iaon te glorious land. Te glorious land, ti kona n kangai ke te beautiful land ke. Ao tera te land ae kananonaki ikai iaon Jerusalem ke. Inanon te reirei ao e taekinaki bwa kaain Burance a roko ni buakania kaain Rom. Ao e manga te kauoua, e manga roko kaain Rom aike a manga nako buakania aomata aike a bon buakanaki irouia kaain Burance, e taekinaki bwa a tokanikai. Te katenua n reirei, e taekinaki bwa inanon te tai n rarei, ni buaka arei, ao a roko naba aomata aika aera, aike tiaki kaain te rarei, kaain te tribe arei ke, kaain te botannaomata arei. A roko naba kaain tinaniku n rarei, n rin inanon te rarei, inanon te tai ni buaka aio, ao ti kona n noria bwa te kauoua n lesson e manga tuangira bwa e aera. A bon tokanikai naba kaain ia, kaain Rom, ao a nako ni buakana arei, Ierutarem. Ma te bwai ae kananokawaki bwa a aikoa tokanikai kaain Rom, bwa a tokanikai kaain ia, kaain Ierutarem. Tao e kananokawaki irouia kaain Rom ma ngkana ti noria ao te Atua e a bon kaman ra, e a tia ni kawenea te bwai aio. Nanona i nanon te lesson aio ti tuangaki bwa i nanon te tai are a na riki iai taani buaka ke, iai aika a na moanna, iai aika a na taenikai ke. Ao i nanon taai aikai, ngkana ngke bwa te aomata ae ko kakaraoa nanon ae raoiroi, aomata aike a buaka i nanon te raoiroi, ngaia aika a na tokanikai n tera, te kabane n tai. Aomata aika a buaka i nanon te, kaitarakin ana kantaninga te Atua, e aki botau aia mwakuri ma ana kantaninga te Atua. Aomata aikai aika a na bon ra, a na bon lose n taai nako. Ao ti kona n noria ikai bwa kaain Rom ke. Kaain Rom ngkanne a bon kaotaki naba te banna ikai bwa ngaia aika aera, aika a kataia n implement-na ke ni karaoa banna n antai aio, Iesu ke. Nakoia kaain te ekaretia n te aonnaba. Ma ti kona ni kangai tao, e aera arei. Ngaia aika kanga a kakoroa nanon tera, te prophet are e na aera, are e na roko. Ngaia te prophet anne ti kakantaningaia ngkai ke. Ngkai ti tataninga tera, te kabane n tai are e na manga roko antai? Te atibu. Te atibu arei. Ao te atibu anne antai? Iesu Kristo ke. Ao ti karabwa te reirei aio bwa e kauringira bwa i nanon ara tai n waaki i nanon te aonnaba aio, akea riki te bwai ae ti na otangakaki iai ke ti na riai ni kaunga nanora ke ni prepare-naki iai bwa ti ana taeka antai? Te Atua. Ngkana ngke bwa ko follow ana taeka te Atua, ko na bon totokanikai ma te Atua n taai nako. Tao bwa e nang matata raoi ao e nang teretere raoi nanon raoi taian te reirei n te wiki aio ke. Karabwa ko riki ngkoe ae ko manga raonira n aoan ara tai, tao bwa e a bon roko n tokina. Ao e a bon bane raoi kanoan ara reirei n te wiki aio, ao ti na kainira n tataro. Ao ti a bwaurina bwa e a kainira n tataro. Ti bwarangi n tataro. Tamara te Atua, ti karabwa ko ti kaitauko ibukin te maiu ae ko a tia n anganira, ibukin te kekeiaki ae ko a tia n anganira n Atoia. Atoia, ti karabwa ko riki ibukin am taeka ae ti a tia n tibwaia n te tai aei. Ao I karabwa ko na memena rarikira ao ko buobuokira te Uea n taai nako. Kakabwaiaia naba taan ongora te Uea i nanon am taeka ae ti a tia n tibwaia nako. Ao memena rarikiia, ao memena naba i rarikira ngaira aikai. Ti karabwa ko ibukin te korakora. Ao ti karabwa ko naba ibukin am Holy Spirit ae ko a tia ni kamena i rarikira. Amen. Allowina bwa e na mena i rarikira n te tai aei. Memena i rarikira, buobuokira, kawakinira ngaira aikai. Ngaira bon tiaki taan raoiroi bwa taan tia bure i matam, ngkai ti aki raonira am Iesu Kristo. Amen.